Góð kvöld og velkomin í Handbóltakvöld. Við höldum okkur við Evrópumeistaramóti í handbolta. Öðru þætti. Benedikt Grétarsson, Gísli Guðmundsson, velkomin. Takk fyrir. Gengi í Íslands var ömlegt og allir eru svektir og pirraðir og vunglindir og allt það en við ætlum kannski að reyna að dvelja sem minnst við íslenska liði svona eða hvað? Já, við getum ekki sleppt í að ræða þetta. Náttúrulega ég ætla ekki að segja að þetta árlega fyllir í sem við förum á hérna íslenska þjóðin að strákarnir að spila. Þeir eru, já, við viljum allir giftast þeim nánast þegar það gengur vel og svo þetta náttúrulega bara aumingja með hórinu þess þegar það gengur illa. En það ekki hægt að fela það að þetta gekk illa núna. En minna, nú eftir gerðdagina þá náttúrulega kannski sprakk allt í loft upp á Twitter og Facebook og öllum miðlum. Er eitthvað sem að, er þetta ekki svolítið mikið? Það er náttúrulega að hafa allir grelað miklu skoðanir á íslenska landsliðinu, ég held að sé ótt að segja það. Ég fór í sund í dag upp í Mosó og þar voru nokkrir gamlir kallar og þeir voru allir sérfræðingar. Ég held að það eigum bara við svona íslensku þjóðana, hafa allir skoðanir og maður fylgist með þessum samfélagsmiðlum þá verða þessi glöggmerki. Það hafa allir mjög sterkar skoðanir og allir með lausnina á reiðamöndum. En já. Er þetta ekki bara svona, er þetta ekki alltaf verið svona? Þetta bara eitt af því sem að gera þetta skemmtilegt í raun og veru. Það hafa allir einhvern veginn skoðun á landsliðinu. Ég fer heim í kaffi til mömmu í dag og þá hún að þusa yfir þessu sko. Rúmlega 70 sem hefur engan áhuga á handbolta í raun og veru sko. En hún hefur samt sterkar skoðunir á landsliðinu. Og ég meina þetta hefur verið svona bara síðan að strákarnir okkar urðu til. Og þetta verður vonandi svona áfram. En er eitthvað sem við þurfum að, þú veist, óttast meira en eitthvað annað? Ég meina, möguleg kynslóðaskipti? Sko, ég man bara, ég var að frétta á mig sko, að stressi þegar bara að ég valdi Gríms að vara að hætta maður. Kristján Arason, Alfreð Gíslason, hvað gerum við? Við vorum að ræða þetta hérna fyrir þáttinni og Gísli. Það ótrúlegt hvað þessi pínu litla dverg þjóð býr til mikið að góðum handboltamönnum. Þannig að við þurfum ekkert að hafa eitt sérstakar áhyggjur. Þetta áhyggjur akkurat núna, hvernig staðan En ég meina, eftir 3-4 ár, það getur vel verið að við séum aftur byrjaðar að tala strákan okkar og við séum að fara að keppa jafnvel medaljur, hver veit? Ég sammála því. Það er reyndar alltaf að gera sér svona grein fyrir því að það sem við höfum átt síðustu ár er kannski svolítið einstakt á tímabili. Ef ég man rétt, vorum við með 4 leikmenn í liðinu, íþróttamenn ársins. Það var Óli Gaui, Lexi og Aron Pálma. Ég held að Aron Pálma hafði náð að spila landsleik með Óla. Þannig að þið sjáu það er náttúrulega það gerist ekkert á hverjum áratug að það er svona leikmenn koma fram. En aftur á móti eins og Benni brendir á þá höfum við verið að framlega leikmenn og það mun ekki hætta. Það er eftir að koma fram fleiri leikmenn. Já, ég nefnilega er svolítið á því að þú veist, jú, þetta er ömulegt og þú veist, maður er höfum fúll og svektur en þú veist, er ekki alltaf lagi, þú veist, næstu 2-3 árin þurfum við að hafa einhverjar ofboðslegar áhyggjur þó að kannski töpum eða missum af einu stórmóti. Í raun og veru ekki, við vorum nú reyndar að fá góða fréttir í dag að við erum ekki í neðri styrkleikaflokki að dregið fyrir næsta stórmót þannig að við sleppum við allar sterkustu þjóður í því þannig að veist, möguleikin alveg fyrir hendi að strax eftir 12 mánuði þá setjum við fyrir frá sjónvarpið og horfum á það í næsta stórmóti þó við missum við auðvitað á Ólympíuleikunum og ég verð bara að segja það, ég hef aldrei séð Guðjón Val Sigurðsson svona brotinn eins og í viðtali við RÚV eftir leikinn. Yfirleitt er svolítið dólgur í honum svona á jákvæðan hátt skilur. En hann var bara, þetta var bara draumurinn greinlega og maður sá fyrir sér að voru þetta 5 leikmenn, kannski 5-6 leikmenn sem ætlaði að klára ferilinn í Ríó. Nú búið að rífa það í burtu og nú bara tekum við smá pæling á þeim hvort þeir halda áfram. Við heyrist nú að Alexander ætla ekki halda áfram í landsliðinu. Og hann er náttúrulega handónýtukall greið í öxlinu og svona, þannig að hann þarf bara að passa sig. Hann á kannski 2 ár eftir með sínu félagsliði og maður skilur það, þetta er vinnan hans. En þessi gulrót Ríó, þú veist eins og þú segir, þá voru allir að hugsa þetta. Er ekki, breytir menn ekki markmiðin sínum og þú veist, fara í kvalikið núna, gefa kost á sér, þú veist, í næsta kvalik til þess að tryggja liðin á næsta stórmót? Það ekki gott að segja hvernig menn hugsa þetta. Ég veist að leikmenn gefi svona nokkra daga og fara í velið málin og láti svona mestu reiðin og sækilsi líða hjá og svo taka þér ákvörðun. Ég held að segja mikilvægt núna líka fyrir þegar það verður allt saman komið í ljós að það verður farið í svona stefnumótur að vinnu hjá landsliðinu, hvert ætlum við að fara? Ætlum við að skipta þjálfara, ætlum við ekki að skipta þjálfara?
veist, hvaða leikmenn eru með, hvaða leikmenn eru að koma upp og svo framvegis og hvert þegar var stefna. Það er bara, ég er, að mínu veiti, það er ekkert sjálfgefið að við séum alltaf á hverju einasta stórmóti ár eftir ár. Ef maður rétt, það eru Danirnir og Spánverjarnir og við sem hafa náð þessu rekordi, annars eru bara þjóðir, minn að sjá Svíana hvað þeir voru lengi að ná sér upp með sitt gullalda lið. Þjóðverjar veist, og fleiri lönd, minna, þetta er, við erum bara orðin svo svakalega góðu vön að, hérna, að við kannski þurfum að allavega við einhvern tíma setja okkur kannski aðeins öðru stellingar. Þú varst að minnast á kynslóðaskipti, mér varst mjög ánægilegt að heyra að Guðjón Valur segir strax til leik svo lengi sem þið velji mig, telji mig í nógu góðan, þá mun ég spila fyrir landsliðið. Það er rosa mikið af þetta að við missum ekki Guðja, Snorra, Vigni, Robba, Alex, alla sama tíma því að þá geti fallið orðið ansi hátt og þá getum við þurft að byrja svolítið neðarlega og til að byggja upp aftur og það gott að hafa þessa menn örlítið með ungu strákunum líka. Já, ég sammála því, það með ekki allir hætta bara og... Nei, það var kannski það sem gerðist með Svíana, bara menn löfðuðu bara í burtu. Svoleiðis var það. En ég meina talandi um svona markvista þjálfur núna, Gísli, nú ert þú inni á HSI sem, já, og kannski útskýrir aðeins betur svona nákvæmt. Já, það er ég að sýsla. Ég semst fer svona fyrir markvara teimi sem er ákveðið verkefni sem fór í gang milli jól og nýjárs 2012. Þá Aron Kristjáns setti það af stað, fekk hérna til Íslands mann sem heitir Tom Jensen sem hefur verið yfir markvara þjálfunni á danska handknattleikssambandinu. Ég var fengið til þess að leiða þetta teimi og með mér voru Róland og Gummi Hrafnkels, Sebastian, Aron og hérna og Tom Jensen. Og það sem við gerðum er við byggum til svona íslenskan markvara skóla og horfðum á heila helgi á fleiri hundur klippur af því hvernig maður getur staðið í marki og ólíka stíla, settum saman íslenska skólan og svo settum við í gang markvisa þjálfun sem hefur verið gangið núna 3 ár sem hefur verið hálfsbúin að lega með markvaraæfingar fyrir okkar efnilegustu markvari plus það að það var stefnumótar vinna sem var fram innan HSI þannig að það var markvara þjálfur á helmingum allar æfingar í yngirlandslánum. Þessi vinna skila sér, hún er byrjað að skila sér. Við eigum í dag efnilegri markverði á aldreiðum 18-20 ára heldur en nokkuð tímann haft og þegar við tala efnilega þá var ég fyrst ánægst að vísa í svona líkalegt atgerfi. Þeir eru með hæð, 1.90 plus og veist, góðan liðleika og mikinn styrk. Þannig að eins og voru þetta náttúrulega markmenn og þeir eru ungi strákar og þeir eru nú byrjað að láta að sig kveða í deildinni. Ágúst Eli, FA, Gretar er að banka í baki á Gogga og svo eru fleiri strákar. Þannig að þetta er byrjað að skila sér og þetta er það sem þarf að halda áfram. Það hefur verið góð vinna, góð þjálfun í gangi á Íslandi. Þess vegna eigum við svona gott landslið. Þess vegna segi ég þurfi ekkert óttast framtíðina. En við þurfum að halda áfram og kannski eru líka tækifæri til að gera betur. En þetta gerist ekkert sjálfu sér. Þannig að það er, nú er samkvæmt svona flestum miðlum, það er allt í lama sem sinni er að háa síð og það er á landslistnefnd á að segja af sér og ég veit ekki hvað og hvað. En það er verið að gera eitthvað. Ég meina við sátum nú þjálfarnámskeið fyrir hvaða tveimingum. Já, það er líka mjög jákvætt og sérst nú er búið að í fyrsta skipti svona faglega leggja virkilega flotta línu í þjálfarmálunum. Það er komið svona heilstætt skipulag frá fyrsta upp í 3. stig eftir staðli frá EHF sem maður er byrjað að vinna eftir og það er sýnilegt í dag þegar maður byrjar í fyrsta hvar maður mun enda og eins og vendir ágætið þá var þetta núna síðustu helgi og gríðlega góð mæting og alltaf það sem ég sá var gríðlega gott, mikið að lagt, góði fyrirlesarar og almenn ánægja, ég gæti ekki heyrt betur. Góð fyrirlesarar, hann var sjálfur að ég er svona að vera að spáði fyrirgjöfkyti, hérna, þú ert nú einn af þessum stórfurulegu karatunum sem að velur að standa í búrunu og láta dundri í sig. Þessi gaggrinni sem að íslenski markmenn hafa verið að fá, eins lengi og ég mann eftir, þá var alltaf talað að ef við værum með alvöru markmann, þá værum við með topp lit. Finnst þér þetta eiga rétt að segja? Hvað er það við íslenska markmenn sem er að pyrra þjóðina svona mikið? Er þetta kannski bara bull? Ég veit ekki alveg hvernig ég á að svara svona ákvæmlega, en svona, ef maður spólar nokkur ára aftur í tíman, þegar maður sjálfur svona 15, 16, 17 og þessi krísa alltaf í gangi, við vorum að spila við Svíana þar sem að þeir voru með svona ofurmannlega menn, Tómas Svensson og Mats Úlfsson og fleiri, Petter Gensel. Ef við vorum með okkur við þá stóðum við klálega ekki eins nærðið þeim og við höfum viljað. En að mínu viti allavega hefur þetta verið að skána. Þetta hefur verið að skána mjög mikið og þegar er verið að skoða svona markvörslu, þá allavega mínu viti þá þarf að
skoða þetta heilstætt eins og við skoðum þetta mót sem er í gangi núna að fyrsti leikur á móti Normunum og við erum með ágætis varnarleik endum í einhverju 37,5% markvörslu og Björgvin tekur síðasta skotið og allir eru glaðir svo kemur næsti leikur á móti Hvítrússum og þar stendur ekki steinn yfir steinn í vörninni og mörkin hrannarsteinn og allt það sko og ekki gleyma því að það er alveg hægt að vera passífur sko ef maður er í vinstrahorni maður getur verið passífur átt svona passífan leik og man tekur ekki færin og allt það þú kemst ekki upp með að vera eitthvað passífur í markinn annað hvort verður skotið eða þú verður ekki og hérna þannig er það bara og það er þess svona markvörn á slæman dag það er náttúrulega obvious og við erum náttúrulega alltaf með alla íslensku þjóðina Björgvin Páll er okkar sterkasti markmaður núna síðastliðin ár og ef við skoðum statistikina hans eitthvað aftur í tíman þá hefur hann oftar en ekki bara að vera að standa sig bara nokkuð vel með landsliðinu þó að vissulega komi leikir inn á milli spurningin er úst, getum við þéttið eitthvað og sett meiri press á þetta þegar hefur svolítið verið sjálf aldrei í landsliði síðastliðin ár þannig að það er kannski svona hluti sem að úst, við þurfum kannski að fara að eiga fleiri markmenn til þess að spila erlendis þannig að vissulega er þetta að gera betur í því að engin spurning og markmenn er ekki hafa verið yfir gaggríni en mér er bara þessi gaggrín þannig bara sangjörn finnst mér og hún er á einu góða gaggrína og allt það en það er að rýna til gags og reyna að komast að einhverju veitarættin yfirstu hvað er þetta að gera það er svona mitt mat Vilt þú hafa auglýsingu í þættir handboltakvöld? Send okkur post á handboltakvöld@fimmit.is Aðalstyrtaraðalar handboltakvölds eru Fimmit og Bergúlfur En ég man sko, nú höfum við nú spilað saman líka þannig að ég man eftir því þegar við hérna, erum í Grótt Káar þá var það svona í fyrsta kit sem maður heyrir prósentulega séð hægt að telja, þú veist að ef þú varst með 14 skot, þá var það ok og þú varst með 20 skot, þá var það geðvegt þar var það svona komið meira í prósentur og annað og þjóðlega skynum daginn það var að tala beinskot og að svona hætta að hugsa varnarhot, sóknarhot þú veist, allt þetta, hvað getum kallað þetta Já, það sem þú ert að lýsa núna það er einu það sem við köllum bara svona leikgreiningu og ég persónulega er mjög hrifinn af því að reyna að hafa hlutina mælanlega að hætta að hafa huglega eins og þú ert að vísi, þú ert að þau sem til að gera tala markmenn og þú horfir á einhvern leik og þú spyr þjálfarann hvernig var markvarslan og þjálfarann svarar hún var bara ömurleg og svo talar markmannin og hann segir já ég var ágætur og svo talar við einhvern veginn þreið og hann var svona allt í læ þannig að það var allt svolítið svona upp í loftinu sko. Þannig að með mælanleika með að skrá bara hreinlega niður og í prósentum eins og þeir kunna eitthvað smá þessi starffræði átt að sjá að verja 20 skot í einu leik er kannski ekki droslega mikið ég fá mig 40 mörg aftur á móti ef ég er bara að fá mig 20 mörg verja 20 skot og er í 50% varið og svo kolli þannig að þetta að festa tölunni í prósentu er miklu svona skiljanlegra og mælanlegra varandi hitt sem þú ert að lýsa þá það sem að ég hef gert með markmann og legg stíft að þeim að það er að reyna að greina leikinn niður hvar er að fá mörkin á sig við skiptum þessu niður í hotnir bæði vinstri og hægri hraðaupplaupin beint skot og dreigiskot það er reyna þegar leikmann er að kasta beint út úr hendinni við höfum líka stundum talað græn og rauð skot það þá með vísan í varnarsveð hvar eiga skotin að koma að vellinum kannski búið stilla varnarlega þannig upp að yfirleitt vilja að leikmann fá skotin utan að kantinu þar sem að skotvinkillinn er þrengri og það eru þá skoti sem við viljum markmann sig að taka svo er ákveðin rauðsvæði á vellinum þar sem að skotin eiga ekki að koma og til dæmis í Hvítrússaleiknum og Króataleiknum þar voru mörkin eiginlega alltaf að koma þar fyrir framan mitt marka sem að skotvinkillinn stæðstur og skoti yfir varnama sem að er að taka hvort hotnið og svo kollakolli þannig að já, greina leiki niður átt að sjá hvar er ég góður hvar er ég ekki nógu góður og þá maður strax komið með tækifæri til þess að reyna að gera betur og bæta sig það er svona í stutta máli ef við nokkuð fara dýpri þetta getið og bara hægt að sopa þessum góða vatni ég er náttúrulega svo mikið nördi í þessam ég veist þetta svona rosalega gaman öllum sem tölum og svona sko en statistikar eitthvað sem er alltaf vanta þú sem er búin að vera á rúfi þetta er aldrei verið þú veist ég hef verið með þetta og næsti hefur verið mitt og veist, eignin, við erum aldrei sammála að gera neitt saman á Íslandi það er kannski eitt vandamáli það er nú sko, ég er nú mikill körfubolta á það maður líka og þeir eru náttúrulega tölfræði sjúkir í körfuboltanum og það er æðislegt að geta skoða allan fjandan í körfubolta það er svolítið vantað eins og þú segir í handbolta
og stundum með svolítið mikið verið að segja þetta, þessi skoraði sjö mörg og var bestur og þá var ekkert verið að skoða hvað liggur á baku þessum sjö mörgum og tók hann 21 skot til að skora þessi sjö mörg og þar fram til götunum, en þetta er að skána og maður hefur svona örlítið meira í höndun núna. Gísli er að tala um prósentutölur eða prósentutölurnar samkvæmt official heimasíðu mótsins, það er 24% markvarsla hjá íslensku markvörunum í íslensku þremur leikjum sem er kannski undir pari. Já, það er ekki nógu, ekki sammála það. Og hérna, Aron Rapp til dæmis er skráður 15 skot, eitt varið. Það er, eða eitt af, já, eitt 15, það er 7% markvarsla, það er kannski ekki alveg sangjan, hann kemur kannski inn á svona tíma. Hann er kominn í svolítið vonlaust stöða. Já, það sem menn eru kannski bara svona einhvern veginn að taka sjensa á annað, hann er að fá á sig skot sem að kannski fáur markmenn hefðu varið. En klálega er þetta partur sem að hefum átt. En með Björn gefur nú offengið á sig gagnrýnum sem við tölum minn, ég meina eins og í þessu móti þá hann ætla bara að búið skjóta gæðan í kaf, hann, þú veist. Ég meina á þessu leveli náttúrulega, þú hleypir mönnum í svona frískot, eins og hann var að tala, á þessu svæði, það sem eru bara að skjóta yfir miklu minni varnarmann, þetta er bara svo vítakast. Það er ekki þetta að ætlast þess að markurinn verjið, þeir eru að skjóta 100 km hraða upp í samskeiðin, geta valið allt markið. Ég meina, svolítið ósangjart, en stundum, ef maður hérna bara, akkur er hann að fara inn hérna bara inn á sturtuklefanum og setja hann yfir hausinn að það er sjö sinni mjög röðaskilur. En þetta er þetta bara, veist, þetta er bara hluti sem gerast. Já, ja, nokkulega. Og það er hérna, úr því að byrja að ræða um Markus og allt þetta, var þetta í þessu móti, sko, þá erum við, veist, í leiknum á móti Norðmenn og þá verðum við 12 skot og þeir 6 og í leiknum á móti Hvítarússlandi þá, hvað var það geti, 9 og... og 7, veistu, við vorum með meiri markvarslega þeir þó að ekki náttúrulega verið góð markvarslega leiknum, sko. 11 var sama, ok, en svo á móti Gróttu þá voru þeir með sterkara markvarslega 9-14. Þannig að það er ekkit eitthvað svakalegt imin og hafa þarna á milli, sko. Það er bara svona segið saga gegnum tíðina. Ég held að leiknum á móti Hvítrússum og móti Gróttum, ég held að það sett, sko, Petr Gensel og Tómas Jensson báða í marki, sko. Ég er ekkit þessum að það hefði gengið miklu betur, sko. Þetta var mjög erfir boltar og erfitt að ég veit, en auðvitað, það er alltaf hægt að gera betur, sko. Já, en ég meina það er ekki, ekki að kenna þeim þetta, eins og það er alltaf verið gert. Já, mjög... Ná, ég ætlum ekki að falla út úr þessu móti út af Markuslinni að þessu sinni, sko. Nei, ég sammála því. Það eru flestir sem sammála þá. Komast ekki lengra með þátturinn þessu sinni, setni hluti þátturinn sem verður sýndur innanskaps.